Helo, Aled ydw i, a fi yw cynhyrchydd Colli'r Blot. Ers dechrau'r podlediad, dwi wedi dysgu gymaint gan y pedwar awdur am y diwydiant llyfrau. A ni'n meddwl byddaf yn gyfle i glywed fwy am y diwydiant yma yng Nghymru trwy sgwrsio gyda Arwel Jones, Pennaeth Datblygu Cyhoeddi y Cyngor Llyfrau. Mae'r Cyngor Llyfrau yn dathlu penblwydd yn 60 ar hyn o bryd. Nes i ddechrau trwy dymuno penblwydd hapus i'r Cyngor Llyfrau. Diolch yn fawr iawn. Ydy, mae'n braf iawn. Mae wedi bod yn wythnos brysur, cyhoeddi lot o bethau. Gan gynnwys cyhoeddi llyfr. A dyda ni ddim yn gyhoeddwr o fath yn y byd. Gwneud fel da ni'n deud, nid fel da ni'n gwneud ydy efo ni mae gen i iawn. Ond da ni wedi llwyddo ar ôl hir a hwyr i gael llyfr o hanes y cyngor at ei gilydd yn Gymraeg ac yn Saesneg. Felly mae hwnna'n teimlo fel rhywbeth bod ni wedi cyflawni rhywbeth anghyffredin, ond pethau mwy fel strategaeth a fideo ac yn y blaen hefyd. Felly mae'n gobeithio fynd â bethau ar ôl y parti penblwydd a byddwn ni'n ei casglu heblaw cwpanna gwag a llanast. Wedyn, mae'n fod yn wythnos braf. Mae'r pennod yma yn dathlu'r ffaith bod y Cyngor Llyfrau'n 60. Byddaf yn braf clywed fwy amdano y gwaith mae'r Cyngor Llyfrau'n wneud. Fi wedi cael agoriad llyged wrth wneud y podlediad yma am y fatha mudiad cyhoeddi yng Nghymru, a chi yw'r glid sy'n dal yr holl beth at ei gilydd mewn ffordd. Ie, mae'n rhyfedd. Di'r cyngor ddim yn aml iawn yn codi pen uwch ben y parapet, felly mae wedi bod yn wythnos anghyffredin. Felly hefyd, cyn i mi ymuno efo'r Cyngor Llyfrau, oeddwn ni yn berson llyfrau, licio meddwl hynny beth bynnag. Hynny ydi, wedi sgwennu ambell un, wedi golygu ambell un, golygu, darllen llwyth. Ac mewn gwirionedd, oedd yn diddordeb i yn yr peth gorffenedig. Ac oedd y term diwydiant cyhoeddi, gwirionedd yn golygu llawer. Mi oedd yna fo, ia, yna fo diwydiant cyhoeddi, ffain. Ond dwi'n meddwl na hwnna yr agoriad llygad mwyaf ges i o ddechrau gweithio ar y Cyngor Llyfrau, oedd sylweddoli y gair diwydiant mewn gwirionedd, a bod diwydiant yn golygu gwaith, weithiau peirianyddol, olew, hynny ydi peiriant, a phobl yn gwneud arian drwy gydol y broses. Ac mae nid awdur a cyhoeddwr a llyfrwerthwr oedd o, ond cadwyn o bobl a bod o'n ddiwydiant yng ngwir ystyr y gair. Hynny ydi, dwi'n credu bod yna 1,000 o bobl, unigolion, nid i gyd yn llawn amser, ond 1,000 o unigolion yng Nghymru yn gwneud rhyw fath o fywoliaeth allan o'r diwydiant cyhoeddi. Ac be oedd rhywun yn sylweddoli oedd bod y Cyngor Llyfrau a'i bys yn y potas ar hyd y gadwyn yna. Ac ella un ffordd yn neud, ydy jyst, ydych chi o ddolen i ddolen trwy'r gadwyn, felly. Hynny ydi, i ti feddwl, hynny ydi, mae rhaid i rywun gysyniad. Ja? Mae syniad yna yn dŵad gyda cyhoeddwr. Mae cyhoeddwr yn gallu deud, dwi angen llyfr ar hyn, ac yn gallu meddwl, pwy wneud gyflenwi'r llyfr yna i mi. Mae o'n gallu, fath yna lyfr allan aml yn lyfrau ffeithiol. Ia, felly dwi angen llyfr ar hyn, felly eitha at rhywun. Neu falle bod nhw'n gweld potensial mewn rhyw awdur, ti ffansi sgwennu rhywbeth i fi? Yn aml, mae'n golygu awdur newydd, falle mynd yn nerfus hefo llawysgrif am y tro cyntaf, be da chi'n feddwl o hwn? Oes chance cyhoeddi hwn. Neu rhai mwy hyderus, fel y criw yma sydd yn colli'r plot. Mae'n just dweud, come on, dyma am y nofel nesaf, mi da chi'n barod amdani. Felly, mae'r cyngor yn gallu helpu yn fanno drwy'r cyhoeddwyr a byth yn delio efo awduron, diolch byth. Byth yn cael delio efo uniongyrchol, ond mae'r awduron yn gorfod mynd trwy'r cyhoeddwyr a'r cyhoeddwyr ata ni. Felly, dosbarthu grantiau yn yr achos yna, hynny ydi, mae'r cyhoeddwr yn dweud,
dwi'n awyddus iawn i gomisiynu neu dalu neu ddatblygu'r syniad yma hefo'r awdur yma. Felly, da ni'n gallu helpu, fel bod yr awduron yna'n gallu rhoi amser iawn i'r sgwennu a'r casglu gwybodaeth ac yn y blaen. Weithiau, os ydyn nhw'n gofyn am chydig yn rhagor, hynny ydi prif awduron ni fel yn criw ni yma, mi fyddan nhw'n dod â syniad, a dyna sydd yn gyffroes am swydd biwrocrat fatha fi, ydy gweld, waw, i fanna mae Dafydd Llywelyn yn mynd nesaf, neu, mae Gwanas yn mynd i wneud hyn, neu, casgliad o sgrifa gawn ni nesaf gyn Sian Orddi, math o beth. Felly, mae'n byd i'n cofio Manon, mae'n siŵr bydd, neu mi fydd i'n fwyddu. Y prosiectau Manon yn codi yn aml iawn. Felly, o'r syniadau, o'r comisiynu, mi fydd y criw di sôn yn aml iawn am eu perthynas nhw ar golygyddion. Y golygyddion creadigol yna sydd yn ffrind da ond beirniadol sydd yn dweud, beth am feddwl am hwnna eto. Felly mae'r cyngor yn helpu'r cyhoeddwr i noddi'r swyddi yna yn y tai cyhoeddi. Felly dyna'r cam nesaf yn yr gadwyn. Ond wedyn mae hwnna yn dod yn orffenedig, yn dod yn nes at ei gorffen. Wel, mae rhaid i berffeithio fo, ac hynny ydi yma, gan amla, mae gyda ni adran brawf ddarllen, a nhw di'r bobl sydd ddim yn poeni. Mae'r golygyddion creadigol yn edrych ar y lif, y stori, a di'r cymeriadau yn gredadwy ac yn y blaen, ond yn fama da ni'n checio os di'r comas yn y lle iawn a'r N wedi dyblu a bod y ffeithiau'n gywir ac yn y blaen. A glywys i'n ddiweddar, mae John Gower yn dweud ar y fideo penblwydd y Cyngor Llyfrau dweud y gwir, digon da sgwennu'r llyfrau yma'n meddwl fo, ond ti eisiau mynd allan i'r byd yn ei dillad gorau. A dyna mae rhywun hefyd yn sylweddoli di pa mor eithriadol o bwysig ydy'r gwaith dylunio a darlunio. Meddyliwch chi am glawr. A hynny di, allan ydy'r pobl yn gwybod dim am ni. Chi'ch ddychmygu'r peth, gwybod dim pwy di Bethan Gwanas. Enw Manon yn golygu dim, ond waw, oedden nhw'n licio golwg y deisan oedd ar glawr blasu. Ond mae'r rhywun wedi tynnu'r llun yna, mae'r rhywun wedi i ddylunio fo, fel bod o'n edrach ar ei ora, bod y teitl yn iawn, bod yr enw yn iawn. A gyda llaw, dyda'ch byd chi wedi cyrraedd ydy pan mae'ch enw chi yn fwy na'r teitl. Hynny ydy, bod eich enw chi yn denu mwy o brynwyr nag mae'r teitl. Felly mae'r cyngor eto yn gallu noddi'r cyhoeddwyr i brynu'r bobl ora i ddarlunio ac i ddylunio'r clawr a'r cynnwys. A chi feddwl pa mor bwysig ydy'r clawr ôl, hynny ydy, beth ydy'r broliant? Ydy'r broliant yna'n gwerthu'r llyfr. Mae hynna i gyd yn sgiliau gwahanol sydd ei hangen mewn tŷ cyhoeddi ac yn bethau yma'r cyngor. Mae'r adran ddylunio yma, os nad oes ddylunwyr yn y tai cyhoeddi, mae'n adran ddylunio ardderchog yma. Nad ydy pobl yn aml iawn ddim yn gwybod eu henwa nhw. Sion Ilar, Tanwen Haf, Olwen Fowler. Ond gwrandwch chi'n astyd ar seremoni llyfr y flwyddyn ac yn aml iawn mi fydd yr awduron yn diolch i'r bobl yma am roed eu dillad gorau am y llyfrau yma ac i wneud siŵr bod nhw'n gwerthu. Achos yn y pen draw, os ydyn nhw'n gwerthu, does yn pwynt deud y stori a does neb yn gwneud rywoliaeth. A dyna lle mae'r cyngor yn cadw ei diddordeb ac yn symud. Da ni'n llythrenol yn Aberystwyth ar ddau safle. Dwi a'r tîmau sydd yn gwasanaethu yn fwy yn y dre, gwasanaethu yr ochr greadigol ac yn edrych allan dros y môr mewn golygfeydd digon orfeddod. Mae'r criw allweddol sydd yn gwneud y siŵr bod y llyfrau yna'n cyrraedd y siopa mewn shed ar stad diwydiannol, a da ni'n ôl at y gair diwydiannol mae'r diwydiant, dyna di o, shed. Cyn bod Amazon a sheds, oedd gen y cyngor llyfrau shed yn Llanfadarn Fawr
yn llawn o filoedd o lyfrau, cannoedd ar gannoedd o deitla. A honna di'r ddolen gyswllt allweddol, ac mi oedd chath i rioed i phrofi fwy na yn ystod Covid. Hynny ydi, ar ôl y panic gwreiddiol, roedd y cyhoeddwyr wedi cael ei gwynt atyn a di sylweddoli, reit, da ni'n dal yn gallu cyhoeddi, da ni'n dal yn gallu argraffu. Oedd y siopwyr wedi gwneud gwaith arwrol, snad oedden nhw'n agor i drysa, mi oedden nhw wedi cael eu gwefannau weithio, oedden nhw'n mynd o drws i drws yn dosbarthu llyfrau, neu pob dim posib, achos oedd pobl eisiau darllen. Yeah? Mae'r cyhoeddwyr a'r argraffwyr yn gyrru i llyfrau, yn stoc o'i llyfrau i'r ganolfan, a mae'r ganolfan ddosbarthu wedyn yn cadw nhw yn drefnus ac wedyn yn dosbarthu archebion gan y siopa. Felly, di llyfr y siopa ddim eisiau 100 o lyfrau Manon, ond eich nhw eisiau 10. A 10 rei Dafydd, a 10 rei Sian, a 10 rei Bethan. Felly, mae nhw wedyn yn tynnu'r hynna at ei gilydd, llenwi bocs arall ac yn ei gyrru nhw allan i'r gwahanol siopa. Felly, ac wedyn, dim bod o'n wir yn yr achos yma, ond pan di'r rheini ddim yn gwerthu, maen nhw'n casglu nhw'n ôl. Gen y siopa felly, mae'r ganolfan yn ganolog i'r gadwyn dosbarthu yna, achos mae'r siopa wedyn yn hytrach na delio hefo 20 o wahanol gyhoeddwyr, ac yn gwneud archeb unigol efo pob un, ac yn gyrru 20 paced yn ôl, maen nhw'n delio efo un archeb. A'r ganolfan sydd yn dosbarthu'r elw i'r siopa ar ran y cyhoeddwyr ac yn y blaen. Felly, mae yna waith logistics mawr yn digwydd yn y ganolfan, ac yn allweddol i'r holl broses. Ac o fanna hefyd, mae yna dîm gwerthu, tîm sy'n mynd i ysgolion, tîm sy'n edrych ar ôl siopa, mae yna dîm hyrwyddo darllen sydd yn ôl yma i fyny yng Nghastell Brychan, sydd yn trefnu pethau fatha'r cwis llyfrau, y bysach chi wedi bod yn gyfarwydd efo sialens darllen yr ha, hyrwyddo darllen stori sydyn, y math yna o beth sydd yn hyrwyddo'r arfer o ddarllen. Mae gwefan gwales yn gwerthu llyfrau pan fo angen, ond yn anodd pobl gan amla i fynd drwy i siopa, ond hefyd yn cynnig lle i bobl adolygu llyfrau. Wedyn, mae'r cyngor yna ar bob cam o'r daith mewn gwirionedd, ac gobeithio yn gallu mynd at lywodraeth a dweud, ei, mae hwn yn ddiwydiant pwysig, boes. Mae rhaid i chi i barchu fo a bod ni'n gallu siarad ar ran y diwydiant os liciwch chi hefyd. Felly. Ie, a mae'n agoriad llyged mawr i fi, o'r gwaith chi'n neud, redig wrth y pedwar sôn am profiadau nhw fel awduron, sut maen nhw'n sgwennu. Ond cwbl o bethau nes di sôn am fyna, so fi newydd gorffen darllen llyfr gan cyfaill sy'n hunan gyhoeddi. Yeah. A mae'n rili diddorol fyna o be o ti'n gweud, dyw e ddim gyda'r golygyddion yna, dyw e ddim gyda'r pobl wneud y prawf darllen, a neb i wneud y cloriau. A hwnna fi'n credu sy'n twmlo'n gwendid yn y llyfr dwy newydd darllen. Mae'n teimlo fel fatha drafft mewn ffordd o'r syniad o'r llyfr, a mae angen ysgleinio yna, fel ti di sôn amdano, i gael o flaen rhywun, fel nath John Gower gweud, a ni dillad gorau nhw. Ie. Mae o'n ddiddorol iawn, pan fyddai'n siarad efo myfyrwyr, mi fyddai'n rhoi wad o bapur A4 efo geiriau llyfr arno fo, a copi o'r llyfr terfynol, ac yn gofyn iddyn nhw be di'r gwahaniaeth. A'r gwir ydy, os ydyn nhw jyst eisiau darllen y stori, allan o darllen yr A4, dim problem. Felly mae'n gofyn y cwestiwn nhw, am be wyt ti'n talu pan ti'n prynu llyfr? Ti'n talu mewn ffordd, ti'n talu am brofiad, dim jyst am yr trosglwyddo gwybodaeth o'r dudalen i dy menydd, a rhywun sydd yn gwirioni ar lyfr, wastad, dwi'n hoffi deimlad o, neu arogl o, a mae rhywun yn dysgu pethau, ond sut mae'n edrych ar y dudalen? A eiriau fatha ledding, hynny di'r bwlch sydd rhwng y llinellau a faint o fargin sy'n yna. Ac wrth weld rhywun proffesiynol yn gwneud hynna,
ti'n sylweddoli, waw ie, mae hwnna yn greu gwahaniaeth i'r profiad o be wyt ti'n talu 299 amdano fo, achos gallai ti... Dyna dwi wedi sylweddoli, dwi'n credu, gallu di gynhyrchu'r un cynnwys a'i gynhyrchio am 299 yn lyfr pocket tîn, neu am 22,99 yn llyfr coffi. A mae i gyd i wneud â pa brofiad wyt ti eisiau gyfleu ac wyt ti eisiau darllenydd i gael. Ac wrth gwrs, faint o elw wyt ti eisiau gwneud arno fo. Weithiau, mi wneud y cyhoeddwr ddweud, ti'n gwybod be, na i fwy o elw ar y llyfr 5,99, na nai ar yr un 20,99, achos mae'r costau cynhyrchu'n fwyaf. O pethau fel yna, ddim wedi croesi meddwl i, ond ti'n llygad le, hynny di, mae'r person oedd y gyfaill di, sut mae nhw wedi elwa, ydy mae'r pris ar y clawr i gyd yn mynd iddyn nhw. A dyna weithiau dydy pobl ddim yn sylweddoli. Ia, hynny di, mae rhywun yn dod i sgwennu, dwi'n rhoi 10 pint ar y clawr, dwi'n cael 10 pint. Wel, na, achos mae pawb yn y gadwyn yna angen gwneud bywoliaeth ar gefn yr awdur, os lechi di. Yeah. Ac wrth gwrs, mae yna tyniadol wedyn i rywun sy'n, wel, os dwi'n hunan gyhoeddi hwn, dwi'n cael y cyfan. Unwaith wedi talu am yr argraffu. Ond be dyn nhw ddim yn ei gael ydy'r peiriant marchnata, y sglein a y cyrheiddiad, hynny ydy, heb ddosbarthwr, mae'r hunan gyhoeddwr yna, una'n cael dibynnu ar wefan, neu werthu allan o bwt y car. A felly mae cylch yr gwerthiant potensial yn debyg o fod o'i gwmpas nhw. Lle, unwaith mae'r llyfr yn y ganolfan, mae o'n mynd i bob siop yng Nghymru. Felly, dyna mewn gwirionedd y pris wyt ti'n dalu am gael y cyfan o bris y clawr yn dy boced ydy'r cyrheiddiad yna a'r sglein yna, ond i bai, wrth gwrs, wyt ti'n talu amdano fo, wrth gwrs ti'n colli llai wedyn, ti'n cael llai o'r 10 pint, bod dim, felly, a dyna pam nad yda ni ddim, a mae werth gwneud y pwynt yma, dwi'n credu, dyna pam da ni'n gweithio trwy gyhoeddwyr, ac ddim yn gweithio'n uniongyrchol efo awduron, ac yn bendant ddim efo hunan gyhoeddwyr, achos yn teimlad ni ydy, da ni'n dosbarthu arian cyhoeddus, ac mae angen i'r arian yna fynd mor eang a phosib drwy'r diwydiant, ac os ydyn ni'n noddi'r awdur yna, da ni eisiau sicrwydd hefyd bod y llyfr yn cyrraedd cyn belled a phosib. Felly, teimlad ydy, os rhywun yn rhaid arian i hunan gyhoeddwr, dydy'r dylunydd a'r darlunydd a'r person sy'n gweithio'r peiriant argraffu, nac efallai'r siopwr yn cael ei pethau yna, a gallai ddim sicrhau bod y llyfr ar gael yn cwpwth cornel yn Llangefni ac yn 100,000 yn Caerdydd, yn ogystal â phob siop arall. Felly, mae yna resymeg dros beidio, a mae'r feirniadaeth a disgwyl yn aml iawn arna ni gefnogi hunan gyhoeddwyr, ond dyna'r resymeg. Newedig rwan bod hunan gyhoeddi yn gymaint haws, ynddo? Ie, wrth gwrs. Nes i gweud y gair Amazon yn gynt, a fi wedi bod yn effernol o eog o just, ti'n bod, mynd ar Amazon, clicio, prynu llyfr, enwedig cyn wneud y podlediad yma, a fwy fi wedi deall, fwy fi wedi mynd, a fi'n edrych ar y gwaith mae siopau lleol yn wneud, a mae just yn anhygoel o ran hyrwyddo, o gael awduron mewn, ti'n bod, mae'n gwneud gymaint yn y fath a cadwyn yma eto o'r diwydiant, a mae hwnna rhywbeth fi wedi dechrau sylweddoli fwy a fwy, a nawr fi'n trio mynd at siop lyfr lleol i prynu fy llyfrau. Fi darllen lot fwy llyfrau Cymraeg nawr hefyd, ti'n modd. Ond mae'n anodd cael y neges yna drosodd yr amser, mae'n mor hawdd i glicio rhywle. Ond eto mae siopau lleol nawr gyda gwefannau hunan hefyd. Ydy, mae hwnna, mae'n dipyn o gynymdrym i ni, dwi'n credu. Hynny di, nid o ran egwyddor o gwbl. Hynny di, mae'n cefnogaeth ni 100% i wneud yn siŵr bod y siopa'n ffynnu a bod y llyfrau'n cyrraedd yna, bod awduron yn gallu cyrraedd y siopa yna. Mae'n cyfeiriad ni. Mae'r gwasanaethau, hynny di, nes i'r argraff gynnar bod y ganolfan dosbarthu yn unigryw cyn Amazon, ond mae yna ganolfannau dosbarthu tebyg drwy Brydain. Hynny di, lot o'n mawr iawn.
Ond achos natur yn busnes ni, dydy'r ganolfan, nad ydy o ddim yn derbyn arian llywodraeth rhy fath ar ochr yma i'r gwaith. Dydy'r ganolfan ddim yn gweithio ar elw, felly mae'r siopa yn cael llawer iawn o wasanaethau yn rhad eithriadol o'i gymharu a fyddan nhw tas nhw'n defnyddio dosbarthwyr Prydeinig. Felly mae'n ymroddiad ni i'r gadwyn yna yng Nghymru yn 100%. Wedi dweud hynna, mae gwefannau nhw, dwi hefyd yn meddwl, cofiwch am y bobl yna mewn ardaloedd eang o Gymru sydd heb siop llyfrau leol, a mae'r siopa llyfrau erbyn hyn wedi datrys hynna i raddau helaeth, fel ti'n dweud, mae yna gwasanaethau gwe ardderchog gan rhan fwyaf dwi'n credu erbyn hyn. Yeah. Felly hwnnw di'r cam cyntaf bob tro. Dydy siopa llyfrau bob amser ddim yn gallu stocio dim ond y pethau diweddara falle. Felly da ni'n cyfiawnhau os leci di bod na wasanaeth bod ni yn gwerthu drwy gwales, drwy ddweud, wel gadwch modd i chi, mae'r stoc i gyd, unrhyw beth sy'n mewn stoc, mae o'n yma. A mi da ni hefyd yn caniatáu i bobl ddewis siop llyfrau leol i dderbyn yr elw bydda nhw wedi gael, bydda nhw wedi gwerthu rhywbeth dros y cownter, neu'n wedi efo e-lyfrau. Ond mae'r bohemoth mawr Amazon ma'n dal yna, ac mae yna ryw gyfrifoldeb i ddeud, os di o'n yna, mae rhaid i'r Gymraeg fod yna. A'r gwir ydy, gwell neu gwaith, mae yna werthiant sylweddol drwy Amazon, a mi fydda'r cyhoeddwyr am weld y gwerthiant yna. Mae'n amlwg bod cwsmeriaid isio hynny, ond i ni bob tro hynny ydy y siop, gwefan y siop, gwales os oes raid, hynny ydy, ond dwi'n credu rhy fath efo Audible, efo'r holl bethau yma. Mae yna ryw deimlad yn does, wel, fedrwn ni'n gadael y Gymraeg beidio bod yna chwaith. A gwir ydy, fel dwi'n dweud, gwell neu gwaith, mae yna werthiant sylweddol i'r cyhoeddwyr yna. Rhywbeth fi wedi bod yn mynd mlaen ac ymlaen i'r 4 yma amdano yw gwefannau. Does dim un o'r 4, a maen nhw'n sgwenwyr profiadol erbyn hyn, gyda lot o lyfrau. Dim un nhw gyda gwefan. Swyl dyn o Aled. Wel, a dyna beth fi ddim yn deall, yw faint o fatha dyletswydd sydd arno nhw mewn ffordd i hyrwyddo. Maen nhw'n meddwl hyrwyddo hunan maen nhw, ond hyrwyddo'r gwaith dylen nhw wneud mewn ffordd. A hwnna, so bydd y gwefan i fi yn rhywle i restru fath o llyfrau maen nhw wedi cyhoeddi. A hefyd gallwn nhw lincio i fewn i siopau lleol, i brynu'r llyfrau yna. Beth ti'n meddwl o'r ffaith bod dim jyst y 4 yma, ond fi credu mae Rebecca Roberts gyda gwefan, mae Gwyneth Lewis gyda gwefan. O ran awduron, ti'n meddwl dylen nhw gyd cael gwefannau hunan nhw i hyrwyddo'r gwaith maen nhw'n creu? Ydw. Os gael gyfri cam yn ôl, hynny di gwerthiant. Niferoedd llyfrau elw, os nad ydy llyfr yn gwerthu, dydy cyhoeddwr ddim yn mynd i roi cytundeb nesaf i awdur. Ac gwell neu gwaith, achos dwi wedi wastad feddwl yn wahanol i'r 4 sgynna ni fama, bod gen ti awdur ffantastig sydd yn gwbl swil. A sy'n just yn dweud, ac mae o'n neu hi, hynny di, allai ti dychmygu na fydda'r llyfr yna'n cael ei gyhoeddi. Ond efalla, a gobeithio bod hwnnw wedyn efalla yn gwerthu oherwydd i wychder, ond 99% o'r amser, mae'r cyhoeddwr yn mynd i ddisgwyl i awdur gwerthu llyfrau. Ac hynny di, mae gynna ni 4 yn fama sydd yn gwneud hynny mewn ffyrdd gwahanol i'w gilydd. Hynny di, un sy'n eistedd mewn leibais, does? Hynny di, be gei di yn well na hynna, Hynny di, i gyhoeddwr, mae awdur sy'n fodlon eistedd mewn leibai yn arwyddo llyfr ond
dwi yn meddwl eto, mae angen gwefan, a gwefan neu ryw le canolog, a dwi'n yn siŵr, a dwi ddim yn gwybod, dwi'n gwbl gywir yma. Efalla efo awduron Saesneg mwy, falla bod nhw mwy ynghlwm efo un cyhoeddwr, a bod y cyhoeddwr yn bodlon bod yn gyfrifol am ei gwefan nhw. Ond mae'r awduron Cymraeg, pedwar yma yn enghraifft da o hynny, yn gweithio i nifer o gyhoeddwyr. A felly, does na ddim un o'r heini'n debyg o dweud, o, na i noddi di'r lolfa mynd i dweud, dwi'n mynd i noddi dy wefan di, a gei di werthu llyfrau atebol arni hi. Hynny di, mae'r cyhoeddwyr yn dda iawn efo'i gilydd. Mae'r cyhoeddwyr Cymraeg yn syni fi ar bod nhw'n gystadleuwyr. Mae nhw'n cydweithio'n ardderchog achos bod cyhoeddi'n Gymraeg mor bwysig iddyn nhw. Ond dwi'n meddwl bod o wedyn yn gyfrifoldeb ar yr awdur i wneud hynna. A dwi'n meddwl bod nhw'n elwa o'na fod yn gwir. Ie, a fi. A doeddwn ni ddim yn sylweddoli hwnna gyda bod nhw'n gweithio i gymaint o gyhoeddwyr. A wedyn Dwi'n sy'n talu fwyaf let. Media slags. Ie. A fi gytuno, bydd fe'n dda gweld rhywle lle allai gweld pob llyfr yma, y pedwar yma, di ni. A fysa nhw'n elwa, a fysa ti'n syni, achos maen nhw'n sgwennu pob math o bethau. Hynny di, mae ehangder, os ti eisiau geidwoliaeth, hynny di, anaml mae'n awdur geidwoliaeth o sgwennu llyfrau. A maen nhw'n sgriptio, neu maen nhw'n cyfieithu, neu maen nhw'n dysgu, neu greu ffortiwn ar Holby Wallerty, neu beth bynnag maen nhw'n gwneud. Ond, sa chi'n syni, dwi'n meddwl, o llyfrau plant lleia i'r nofela, falle maen nhw'n fwy adnabyddus amdanyn nhw. Maen nhw'n troi llawer bob math o bethau. Ni'n sôn am bod nhw'n gweithio i gyhoeddwyr wahanol. Oes yna ddigon o gyhoeddwyr yng Nghymru, ti'n meddwl? Ti'n meddwl, fi'n sôn am fy nghyfaill yn hunan gyhoeddi. Ydy hwnna achos fi ddim yn siŵr bod e heb fynd i gyhoeddwyr, neu oes yna ddigon mewn ardaloedd mewn bob ardal o Gymru? Yn wahanol i lawer iawn o ddiwydiannau, mae'r diwydiant cyhoeddi wedi gynrychioli ledled Cymru yn dda iawn. Mae yna nifer golew o bobl yn cyhoeddi y maes plant, ond dwi'n credu sa'n ddiddorol iawn os oes rhywun yn gwrando ac awydd bod yn gyhoeddwr llyfrau oedolion yn Gymraeg. Dwi'n credu bysa fo'n ddiddorol iawn iddyn nhw gysylltu i gynnig sgwrs, achos hynny di, dwi'n meddwl bod yna ryw draddodiad yn y Gymru Gymraeg o fod yn argraffwr gyhoeddwr. Hynny di, bod y ddau beth ynghlwm i gilydd, ond ydy bod y gyhoeddwr ddim o anghenraid yn golygu bod rhaid i ti fod yn argraffwr. Hynny di, mae rhywun yn tueddu i feddwl am shed fawr yn Llandysul, a shed fawr yn Llanrwst, a estyniad ar yr estyniad ar yr estyniad ar yr estyniad yn hal y bont gen y lolfa. A bod y holl beth ynghlwm a'i gilydd, ond dydy o ddim, mae hynna'n gam argraff yn enwedig erbyn hyn. Hynny di, mae Raili, un o'n cyhoeddwyr llyfrau plant ni, hynny di, tan yn ddiweddar iawn ma, di bod am 20 mlynedd yn rhedeg cwmni mawr llwyddiannus yn llythrenol oddi ar gwrdd y gegin. Hynny di, i ryw radda, wrth gwrs bod rhaid chi fod y tan yn eich bol dros sgwennu a darllen a holl byd llyfrau, ond rheoli prosiect mae cyhoeddwr hynny'n neud, ac mae'n ffendio'r awdur, datblygu'r awdur, ffendio'r golygydd, y dylunydd, y darlunydd, dosbarthu, ac be maen nhw angen ydy gliniadur a rhywle i gadw llyfrau. Rhyw shed bach yn rhywle i gadw stoc. Ddim am rhy hir gobeithio, achos mae'n fyddan nhw gyd yn gwerthu, ond mae'n rhaid, am hwn a dyna ydy'r ddau beth. Oedd Raili, fel dwi'n dweud, yn llythrenol yn gweithio ar liniadur o'r gwrdd y gegin a llyfrau yn y garej. Ac yn tan yn ddiweddar iawn nes bod wedi bod yn rhy fawr i wneud hynny. Felly, os oes na rhywun yn gwrando, sydd ffansi jyst i roed i troed yn y dŵr efo un neu ddau o lyfrau, falle, sydd ddim yn llyfrau nhw hunan, wrth gwrs, yna mi fyddai'n braf iawn clywed gyda nhw, achos
mi rown ni bob cefnogaeth i unrhyw un sydd eisiau mentro i'r maes, a dwi'n siŵr byddai'r cyhoeddwyr a'r awduron yn falch o weld mwy o amrywiaeth yn y gadwyn allan. Gred, wel diolch yn fawr iawn am amser di. Na i fynd nôl i'r lleill a rhoi stŵr iddyn nhw amdano gwefannau a hyrwyddo. Dwi'n meddwl bod y pedwar yma'n swyl o hyrwyddo ei hunan. Sa'n dda cael gwefan gyn bob un ohonyn. Ond penblwydd hapus i'r Cyngor Llyfrau wrth y 5 ohonyn ni. A diolch chi am eich gefnogaeth gyda'r podlediad yma hefyd. Ardderchog, diolch yn fawr iawn.